Chini chasosong somso kailang maro bufuru pailang sinay Kaitor bufuru pailang sinay Dangri kerai fano Ani jolma jolsa kerai fano Rang rinis laibo kaham Subrayang le nono manka Sừng man kha ni ni zari sừng man kha ni ni zari Han bari subrai nana lobo nini jarai bebang man kha Last niya po. Kumai tong mani chini chamuro 1, 2, 3. 그말 떡만이 시리 자무로 그말 떡만이 시리 꿈으로 앙리야 나 보고 lama jayawa nengano furanggo tatang dineng lama jayawa hunay neng ano furanggo hunay neng ano furanggo sobrai ano nang takhi jadi joto nai tong nai takhokte bukuk sono khani hamsak mate chibaya farok joto gospel rwchapmung hamsak nai te rwchapnamu chungui tongnai rokni bagai belai no kotor se phai tongo chini yamrok network channel ni bisingtei abo hinke taklai bisini no October last week yakhe ba November first week ni bisingo kaisa gospel idol songsajak nai obon bagai lua jomi tongo tabuk chini yamrok network channel ingkaino rojotro nongi prayer so te mutu toni di omo beba kaitoni muchungte ingthang hinai asat no hambai puila no jotono no khapangni hamsama te chiba yafaro gospel rwchapmung hamjaknai rwchapnai norok jotoni bagino belekene kaisa kotorma koktuma tongo abo norok chef nebo yasaginar gimano tamukhe manle yamrok network nei kaisa YouTube channel abo gospel rwchapnai rokni bagai belekene chef kotorma tubui tongo o bisini no October tal yakhe November ni first week rokni bisingono kaisa gospel idol ninai songsajangnan thangoi dong abo belekene exciting haida hain bagai norok jotoni thanimono kaisa koimu omo hai agibong yaku hain bagai Kaitor o pandano chubathung o yaprino chubathung norok jotono surima moidu khlaidi hambai